Ulluni makkunani Qaqortumi sila allanngoraqisumi eqimattat pingasuusut akunnerpassuit atorlugit apummik ilusilersuisut malinnaaffigilaarpakka. Atagu takulaariartigu suliornersut. Ui, piffissaq kingulleq imaat qanormaa. Ilaariataarpugut. Aamma eqqarsarlunga neriulluta meeqqallu nuannisarniassagatta ilaariataarpugut. Taava ima, ui, imaat inissinni ajulernikuugaluarami suliissanersugut. Taava kisianni massakkut meeqqat aalajangerpaat suliissanersugut. Ui. Taamungaannaalaaq. Kisianni aalajangiikamikku nanuliisallutik. Taava kisianni uppilernissaq aamma aalajangiinikuugaluarlugu taava Team Uppimik ateqaratta. Taava nanunngoriataariarluni Team Uppiigatta aamma uppittaqartariaqarami. Taava aamma isaava massakkut sofaleerpoq imaluunniit issiarfissatsinnut aamma sanaaq. Taava taamungaannalaarluta suliaruarput. Ilusilersueriaat taakku ilikkariartortut. Siullermik aamma nalunapajaarami qanoq iliissanersoq massakkut ilikkariartortut. Kisianni suleqatigiilluarpugut aamma tarrarluni uannilluni kaaviitilerluta. Nuanneqaaq. Uagut puisit marluk imatut, imaappoq marluinnaagatta ajornanngitsunnguamik suliaqarniarluta isumaqatigiikkatta imanna piiaarujussuarpallaarnata tassami detaljeqarpallaanngitsumik taamanna allattaqarpallaanngitsumik suliaqarniarluta isumaqatigiikkatta. Puisit marluk ilusilikkiartuaarusaarput. Ullaarli aallartikkatta suli uninngilagut ajornaqaaq nuannernermut alianaarnarnermut taava uninnissaq nakernarpallaanngilaq. Naammassigutta immaqa unissuugut. Kisianni aqagu sapaammi pingasut tungaanut periarfissaqaratta. Ulapinngiivippugut eqqissivilluta. Nuanneqaaq sila qaalluitsinartorujussuuvoq, qaamasoorujussuugami pingaartumik ulloqeqqariartornerani nittaarujussuartarluni massakkut nillertiallakkami. Assorujussuaq qanoq silaannarimmiunarpoq. Taava aamma imaattoq qanoq aput qanoq oqassuunga. Aqittortaqarlunilu manngertortaqarpoq. Tassami. Ajorpallaanngitsorujussuuvoq, assut alutornarpoq maani Kujataani taama apuuteqataallugu. Qipora piaralik sanavarput. Sila nuanneqaaq ippat maannaana aatsaat amerlilersoq. Kisianni aamma sila qanerikkaluarluni amerluni nuannarigaanni ajunngilaq. Nuanneqaaq. Nuannisaqaagut, sungiusimapajaaginnarata immitsinnut. Isumasiilaartarluta qaneriliorniarpugut. Ingerlalluartukuluuvugut. Taavalu etsinngortut Team Geo Nikkulu. Naammassigusi, ajugaavusi, pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq ippa? Nuanneq aliikkutaavoq imatut. Tassami tamatta apuuteqatigiilluta nuannisaqatigiittorujussuugatta. Alutornaannarpoq aamma. Tassa. Alianak. Ja, ja, ilaana. Sila pikkunartorsiortitseqattaalaarluni pivoq. Kisianni apuuteqatigiilluta aamma sutullattaarlutalu pigatta ippassaq ullumilu alutornaqaaq. Taamaammat. Nuanneqaaq. Nuann. Naammassigusi, qanoq ippa? Nuanneq, nummer to-nngoratta. Nuanneqaaq. Naammassilluaqaaq. Nuann, naammassivugut. Aamma naammagisimaqaarput, naammassisarput. Aamma nuannerami, kisianni aamma piffissaq naammassippasilerluni naammassigissaat piffissanngorpoq. Aamma suleqatigiilluarpugut taava qanoq taasarpa. Imminut qanoq upamiua sungiusavaa soorlu arlaannik imminut apersoqattaalaarluta inissinnissaanut assigiinngitsut. Nuannikuluarpoq, aamma Aamma ila ataatsimuulaarluni meeqqallu projekteqaqatigiilaarluni nuannertukuluuvoq. En, to, tre! Hurra! Hurra!